Bazı oyunların incelemelerini yapmak tahmin ettiğinden çok daha zor olabiliyor. Zorluktan kastım oyun hakkında hissettiğiniz düşünceleri en doğru şekilde izleyenlere aktarmaya çalışmak. Yoksa incelemenin mantığı aynıdır. O değişmez. Ama bu oyun gibi bazı oyunların anlatımı klasik oyunlara göre çok daha zor olabiliyor. Çünkü oyun hakkında hissettiklerim en az oyunun kendisi gibi karmaşık. O yüzden bunları derleyip toparlamak için incelemelere göre daha zor. Bir Rick and Morty esintisi olan oyunun Rick and Morty serisiyle hiçbir alakası olmayan biri için ne kadar etkili olabilir? Hele de oyunun tüm matematiğini bir komedi dizisine bağlamışken. İşte bu incelemenin zorluğu da bu soruların cevabında yatıyor. Uzaylılar tarafından kaçırılmadan önce kanala abone olun da ben de incelemeye geçeyim. High on Life Scanch Games tarafından geliştirip yayınlanan Rick and Morty dizisinin mizahını temel alan bilim kurgu aksiyon macera türünde FPS kamera açısına sahip silahların gerçek anlamda konuştuğu fantastik bir oyun. Bu oyunun ilk fragmanını gördüğümde acayip dikkatimi çekmişti. Hem grafiksel olarak hem de oynanış olarak farklı bir deneyim sunacak gibi duruyordu. Bundan dolayı büyük bir merakla başladım beklemeye. İlk gün Game Pass'e gelecek olması da iyiden iyiye heyecanımı arttırmıştı. Oyun 12 Aralık tarihinde yayınlandı. Ben de Game Pass üzerinden indirip oynadım. Hatta oyundaki mizahın yoğun olduğunu bildiğim için Türkçe yamasını da buldum ve sorunsuz bir şekilde kurdum. Ayarlarımızı yaptıktan sonra oyuna giriş yaptım. Absürt bir giriş sahnesiyle oyuna başladım. Daha ilk anda oyun size farklı bir deneyim sunmayı vaat ediyordu. Kısa bir ön sekanstan sonra oyunun gerçek dünyasına geçiş yaptım. Evden dışarı çıktığımızda dünya uzaylılar tarafından istila edilir ve bir anda kendimizi bu istilaya karşı mücadele ederken buluruz. Lan bu ülkenin askeri polisi yok mu? Bu iş nasıl oldu da bizim götümüze girdi durduk yere? Oyunun hikaye sunumu o kadar kopuk ki ne olduğunu zerre anlamıyoruz. Olayı anlıyorsunuz, anlamasına da kafayı oturmuyor. Bu işgali G3 karteli olarak bilinen bir güruh yapıyor. Amaçları da insan nüfusunu kullanıp uyuşturucu mu yapacaklarmış, ne yapacaklarmış, öyle bir şey. Dertlerine sokayım bunların. Biz de sıradan bir insanken birden bu karteli çökertmeye çalışan bir ödül avcısı oluyoruz. İşte burada harbiden hikayeden koptum. Tamam, absürt bir hikaye kullanımı ve anlatımı olabilir de bana hiç gelmedi be abi. İlerleyen bölümlerde hikayede gelişen bir durum yok. Ödül avcısı olarak başına ödül konmuş uzaylıları ortadan kaldırıyoruz. Başına ödül konmuş tüm uzaylıları ortadan kaldırınca dünyada kurtarmış olacağız. Demem o ki hikayesi için oynanacak bir oyun kesinlikle değil. Peki oynanışıyla sizi çekiyor mu oyuna? Malum oyunda pek alışık olmadığınız bir durum var. Kullanmış olduğumuz silahlar konuşuyor. Başta acayip eğlenceli olarak gördüğüm bu olay bir süre sonra bir söz koduğumuz silah noktasına sizi o kadar çabuk getiriyor ki tahmin bile edemezsiniz. FPS oyununun temel olayı nişan alıp ateş etmek. Hedefi görürsün, nişangahı düşmana getirir, ateş edersin. Bunu yaparken de ne kadar çok odaklanırsan o kadar başarılı atış yaparsın. Ama bu oyundaki elimizdeki Get Lanes adındaki çenesinin bağına kuşağımı soktuğumuz silah o kadar çok konuşuyor ki ister istemez oyunun ortasında asap bozukluğu yaşıyorsunuz. Bir süre sonra tam alıştım galiba diyorsunuz ama yok, alışamıyorsunuz. Guardians of the Galaxy oyununu hatırlıyorsunuz değil mi? Orada da durmadan bir diyalog vardı. Burada da durum aynı. Burada konuşan elinizde tuttuğunuz silah olduğu için ister istemez diyaloglara dikkatiniz kayıyor. Şimdi kalkıp şunu diyebilirsiniz. Ayarlar kısmından bunu kapatabiliyoruz. Tamam da oyunun asıl olayı silahların konuşması yani. Eğer bunu devre dışı bırakırsan oyun genel atmosferini tamamen baltalamış olmaz mıyız? Bana sorarsanız her türlü oluruz. Zira denedim, oradan biliyorum. Oyun bu dengeyi maalesef çok fazla kuramamış. Kuramadığı için de eğlenceli olan bir sekans oyun boyunca çektiğiniz bir eziyete dönüşmüş oluyor. Tamam, oyundaki mizahlar belki fena değildi ama öyle aman aman sizi gülme krizine sokacak derecede bir mizah da yok. En azından benim mizah anlayışım oyundaki mizah ile örtüşmedi. Muhakkak beğenen birileri olacaktır ama benim için meh işte diyebileceğim basit şakalardan ötesi değildi. Hele bir de Rick and Morty mizahına alışkın değilseniz veya benim gibi tamamen uzaksanız sizi çekebilecek bir mizah ortadan kalkmış oluyor. Hal böyleyken geriye sadece oynanış kalıyor. Tamam da onda da bir sıkıntı var. Sadece 3-4 saat oyunun içine girebilmek için inanılmaz derecede uğraştım ama yok ha. Oyun bir türlü beni içine çekemedi. Mizahi eğlencesiyle ön planda olan bir oyun resmen sıkıntıdan patladı. Oyunun atmosferi falan da fena değildi ama her şey o kadar yavan geldi ki hiçbir ilgimi çekmedi. Hele aksiyon sekansları o kadar anlamsız geldi ki, bakın keyifsiz demiyorum. Keyifli ama nasıl anlatsam çok ham geliyor. Hele elimizdeki silah boş boş konuşması dışında hiçbir özelliği yok neredeyse. Onun dışında tam bir su tabancası. Elinizdekinin bir silah olduğunun hissiyatını bile alamıyorsunuz. Yakın dövüşte kullandığımız bıçağımız var. O biraz oyunu renkli hale getiriyor ama maalesef o da yetersiz kalıyor. Sadece bitirici vuruş yaptığımız bıçakla bir de halat gibi kullanıp belli başlı yerlere atabiliyoruz, o kadar. Oyunda 5 farklı silahımız var ve bunların farklı modları mevcut. Bununla beraber marketten aldığımız özel eşyalarla farklı yetenekler elde edebiliyoruz. Ama işte hepsi bu kadar. Oyun en fazla 10 saatte bitiyor ama 2 saat sonrası hep aynı gibi. Tüm çekiciliğini kaybediyor. Düşmanlar, bölüm tasarımları, neredeyse her şeyi tamamen tekrar etmeye başlıyor kendini. Burada zaten ham bir oynanışı olan oyunun daha da çekilmez hale getirilmiş oluyor. Nasıl anlatayım yani, oyun aşırı derecede basit. Basit olması bir yana oynanış stili ve sistemi de öyle bir yeni bir şeyler vaat etmiyor. Oyun hepten çekilmez bir hal almaya başladı. Grafik olarak çok güzel gözükse de kesin
kesinlikle yeni nesil bir oyun gibi de durmuyor. Ultra ayarlarda bile meh işlerinin üzerine bir türlü çıkamadı oyun. Atmosferde 2 saat sonra tüm özelliğini kaybediyor. Dublaj kalitesi gayet yerindeyken müzikler beklediğimden daha iyi değildi. Burası da elimde kaldı. Oyunda tutunacak bir dalım kalmadı neredeyse. Ya oyunda hiçbir şey işlerinin üzerinde bir türlü çıkamadı. Bakın bu oyun kötü demiyorum. Hatta yer yer bayağı da eğlenceli. Ama temposunu bir türlü ayarlayamamış. Potansiyelinin altında kalmış. Halbuki elinizde güzel bir malzeme vardı. Bunu çok daha iyi değerlendirebilirlermiş. Özellikle oynanış noktasını biraz daha kendini ciddiye alsa çok daha iyi bir oyun olabilirmiş. Keşke Rick and Morty kitlesine oynamasalarmış. 2019 yılında geliştirilmeye başlanan oyun yaklaşık 4 yıl geliştirmiş ve ufak bir erteleme sonrasında yayınlandı. Geliştirici firmanın diğer çıkardığı oyunlara baktığımızda en büyük oyunları bu. Yani profesyonel bir geliştirme sürecini geçirdiğini söylemek zor. Tamam da maalesef kimsenin sizleri geliştirme sürecinde yaşadığınız zorlukları bilmiyor ve bilmek zorunda değil. Biz birer oyuncu olduğumuz gibi aynı zamanda birer müşteriyiz de. Gerçi 92 liraya böyle bir oyun gayet normal. O fiyata bu kalite bence gayet idare eder. Bu fiyata her türlü alınıp oynanır. Yani çok da yüklenmek istemiyorum. Genel yorumlara baktığımda oyunu seven de çok, sevmeyen de. Ben maalesef sevmeyenlerin tarafında kaldım bu sefer. Belki sizler seversiniz. Bence 92 liraya her türlü bu risk alınır. Olmadı alırsınız, Steam'den 2 saate yakın oynarsınız, baktınız sarmadı, hemen iade edersin. Toparlayacak olursak High on Life ortalama bir oyun olmasının ötesine maalesef geçemedi. Rick and Morty kitlesinin gücüne güvenip bir şeyler yapmaya çalışsa da diziden uzak insanları kendisine çekmekte kesinlikle zorluk yaşadığını söylemem lazım. Oyun içi mizah belli bir kalitenin üzerine çıkamamışken birbirini tekrar eden oynanış ve aşırı derecede basit görev tasarımı yüzünden potansiyeli harcanmış oyunlardan biri oldu. 92 lira fiyatının olması ve ilk gün Game Pass'e geliyor olması oyun için söyleyebileceğim en önemli iki konuydu. Onun dışında emsallerinden çok farklı bir şey ortaya koymuyor. Bu sene hangi oyunu merakla beklediysek hep bir hayal kırıklığına uğradık. Umarım 2023 bizim için çok daha iyi bir yıl olur. High on Life için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi bu videonun destekçisi Storm2'den kısaca bahsetmek istiyorum. Kendisi bağımsız bir firmanın geliştirdiği ve yayınladığı mütevazi bir oyun. İzometrik kamera açısına sahip olan Storm2 içerisinde rol yapma öğeleri barındıran 2 boyutlu ganimet toplayarak karakterimizi geliştirdiğimiz basit bir oynanışa sahip olan kendi halinde bir oyun. Sizin de gördüğünüz gibi grafiksel olarak gayet basit ve sade tasarıma mevcut. Oynanış olarak da baktığımızda kesinlikle eksik yönleri var. Bunu söylemezsem sizleri kandırmış olurum. En basitinden dövüş sistemi kesinlikle bir elden geçmesi gerekiyor. Ama tüm bunların yanında içerik olarak bir şeyler sunmaya çalışmış. Yetenek ağacına baktığımızda bol miktarda yeteneklerimizin olduğunu görebiliyoruz. Yine ganimet ve envanter sistemi aktif olarak kullandığımızda ortada. Dediğim gibi daha geliştirilmesi gereken çok fazla noktası var. Bunlardan ilki de arayüz sistemi. Eğer bu konuda biraz daha kendini geliştirirse albenisi daha yüksek bir oyun haline gelir. Şu anda Steam'de 10 TL'den satışta olan oyunu sizler de deneyebilirsiniz. Oyunun eksiklerini Steam yorumlarına belirtip geliştirici arkadaşın hangi konular üzerinde yoğunlaşması gerektiğini yazabilirsiniz. Hazır indirim dönemi geliyorken indirime de girerse bir alın deneyim derim. Açıklamalar kısmında oyunun Steam linkini bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrardan bu videoya verdiği destek için kendilerine teşekkür ederim. Bu haftalık da bizlerden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonunuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, aynı zamanda Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılmayı unutmayın. Son olarak da açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. Arzu ederseniz de kanala katılarak veya süper teşekkür kullanarak bizlere nakintoş destek verebilirsiniz. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.